Jadi dia pagi buat boneh yang tadi tu, ah. Oh, kabeh. Ayo, yang tadi. Yang mano? Kok lebih le? Lah, bapasan kami, ah, tadi tu. Ah. Oh, anak sapasan di dalam rimbo, mati digolek-golek kayu. Ah, berarti abang dok rumah. Lah, yuk. Lah badendang kami batigo. Manonton pun ikut gilo. Nyapu. Masuk, Bang, masuk, Bang. Mati digolek kayu. Anai-anai tabang ka rimbo, tibo di rimbo mamakan padi. Surang kanai nan surang gilo. Nan manonton nan gilo sakali. Sayang. Pasiak lah, pasiak lah, leh. Jan gilo, eh. Nah. Katik pasti pantunnyo. Jadi pas nyo. Lah, abang lo. Abang lo. Hah? Abang lo. Nah, ah, sini lah, Bos, sini lah, Bos. Ka mecong lubuk gambia. Ah, sini lah tu, Bos. Lah. Ah, ya. Ah. Alun lah dah, alun lah. Kok ka berang? Samo-samo, Dek. Berang lah. Kok ka banci? Jadi, banci lah. Ayo. Tapi kami badendang juo. Ah, ya. Aku sambung ni lah. Ah, pintu tabuka, api yang tegal lu di lua tu, ah. Jangan, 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 jangan. Nah. Dulu. Nah, baik. Anai-anai tabang ka rimbo, tibo di rimbo mamakan padi. Surang kanai nan surang bocok, nan manonton lah gilo sakali. Kok ka berang, berang lah. Kok ka banci, bangi lah. Namun kami lah badendang juo. Nan ka bencong hanyo lubuak gambia. Lubuak gambia. Dalam resal daerah Sago. Daerah Sago. Iko pesong lah nan iko pandia. Iko pandia. Nan panonton lah tabaok gilo. Kok ka berang. Berang lah. Kok ka bangi. Bangi lah. Berang bangi soal biasa. Bukik Tinggi tanah Siape. Siape. Kami di anak Pandai Ari. Pandai Ari. Nan panonton nan sado bele. Bele. Tamasuak jo badan kami. Badan kami. Kok ka berang. Berang lah. Kok ka bangi. Bangi lah. Panonton nan padia mati. Ah, limau manih jatuah ka tabek. Tibo di tabek manjadi bawang. Dari gadang alah baliak ketek. Alah ketek lah manjadi urang. Ah, ka berang. Berang lah. Ka bangi. Bangi lah. Namun kami lah badendang tu. Rami urang di Koto Jumui. Koto Jumui. Kami di anak Sanjo Rayo. Sanjo Rayo. Kok gilo nan ka kito sabuik. Kito sabuik. Nan penyanyinyo paliang bocor. Paliang bocor. Kok ka berang. Berang lah. Kok ka bangi. Bangi lah. Penyanyi basungui ulo. Oke lah, terima kasih buat pencatat. Oke. Saparuh. Nek. Oh. Kopi, ya.